Starbay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbilita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Action Radio Philippines Dollar Time alas 9:46 sa liwat mayong gabi Bacolod, Negros Occidental. Karon nga adlaw Lunes petsa 19. Sa gihapon bulan kita sang Hulyo, nagapabilin sa tuig 2021. Iwat na mga pangalagad ang siri nga palatuntunan sa nabilin nga isa ka oras 13 minutos nga pagpangalagad sa kinandan opda naman kita liwat sang bilog nga puwersa. Sa aton news team ato sa mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas nila natipon nga mga report sa tagsa nila sinika mga areas of assignment, mga police report, blatter entry, record of events, official nga nabalhag sa police blatter entry sang aton nga mga kapulisan sa Central, Southern, Northern. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sinimata kadurungan oras sa kagabion ng ato siring nga Patrol 2. Ato siring nga Crosswind Patrol liwat naman nga magalambiyong sa bilog gabahin sang Metro Bacolod agod bantayan kag himolsuhan. Ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabion arano pa nga mga eventualities from where the action is. Way tagi na pangayo pero ara si Action John Diaz nga maga-responder. Back to back sa atlong nga piloto action Papang Nixon Tahom. Apagbantay naton sa lakat sa mga balita sa national international update sa COVID-19 kon may break-in news man kag flash report ina ginatutukan sa News Center Action Armed Defensor. Updal magita sa bilog nga puwersa sa ato siring nga mga technical partner diri sa Studio A. Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa ato nga IT expert Sir Elway Duatilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower Barangay Talok, Siyudad Sangbago, puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagad sa palatuntunan Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 11 minutos nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Ang unang abahin sa ato sa pagpangalagad ginadulong sa isa karawan sang D3 Bayo.
Oy, sa ato maka-aksyon ayag yung makalipat as always. Ginapahanom doon kamo sa sininga palatuntunan ang health protocol standard. Social distancing, wearing face mask, face shield. Ang paghugas ng kamot gamit ang habon. Depensa ina sa hindi makadali-dali penetrate nga virus COVID-19. Ang bintaha kung nakakompleto ka na sa imo sininga pagbakauna 1 second ikadua nga pagtuslok sang dagom nga iya sang ano man nga klase vaccine. Kung makakompleto mo ang first kag second doses, garantiya nga may dako ka nga panaming sa lawas mo, pero hindi man ni garantiya nga hindi ka masudlan sang virus na COVID-19. Especially nga do kadelikado gid sang sining Delta variant. Isa sa mga variant kag ginakabig makahaladlok kay ang paglaton siya do lang gid kadasig sa isa ka tawo nga naga-carry sining Delta variant. Muna nga itong gobyerno nangin seryoso sa pag-check, pagbantay sang tagsa nila sinig ang mga border control, especially sa mga lugar, sa mga riyon na may ara na na-identified nga kaso local transmission sang Delta variant. Amo ni ang halos ginakakulbaan sang tanan. Ang iban nga mga probinsya, ang iban nga mga riyon, banwa kag syudad man, nagapanigan na. Ang iban ganit may mga report na nga amat-amat na nga may mga sintomas pero kabay pa nga hindi niya Delta variant. May mga report nga base matabo pila kadlaw nga kulangon kita sa ginatawag nga oxygen. Isa na karon sa concern sa aton sini gobyerno, puwera palayo lang kung mangin madata na si Delta variant. Ayong balita sa mga Bacoleños, ang pinaka-latest nga COVID cases diri sa Bacolod nagnubo sa masobra pila na nang 30. Hopefully masustain tani until July 22. Sa diin ang Bacolod City na paidalom sa General Community Quarantine Heightened Restriction. Kung ma-maintain ta ini, basi pamanlan kaluyan mayong lawas. Basi ang Bacolod mapaidalom sa Modified General Community Quarantine. Muna sa aton nga mga Bacoleños, ang panawagan ni Mayor Bing Lunardia, Vice Mayor Elsie Pamilyaran, Congressman Greg Casataya, City Council, aton nga AOC, City Administrator M. Ang. Ang ilang masami panawagan sa Bacoleños, sundon tananggid ang ginatawag nga health protocol. Sa aton pagsunod, kabay pa nga hindi kita ma-penetrate diri sang Delta variant nga halos ginakahadlukan sang tanan. Munang iban nagadalangguhano nga by bare months. Pero siling ko wala imposible. Wala sa imposible sa Ginoo kung hungdon niya. Sa pag-abot sang bare months, kung hindi ginawan mapauntat, mapahagan-hagan ta ang paglaton sang virus nga COVID-19. Hindi pa man ka makaabot sa aton ining Delta variant. Bisal nga diri sa Western Visayas, may duha na locally transmitted. So, manang panawagan sa aton nga gobyerno sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, i-sustain tarang ang minimum health standard, health protocol.
ang ato liwat kapag remind sa atong maka-aksyon. May mga nagalabot na bag-o nga mga vaccine. Isa diri ang Johnson & Johnson. Halin sa COVAX facilities. Gindonar sa South America. Johnson & Johnson vaccine. Minilyon ka doses ang ila diri ginpadala. Way labot sa iban pagid nga mga vaccine halin sa iban nga pungsod nga naghimo. May mga ginpadala na diri sa pungsod sang Pilipinas. Nagligad ka semana kag ini nga semana. I-sustain ta lang na ang pagnubo sang COVID cases diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aning report ginadulong sa Kalawan sa D3 Bayo ang pinaka Maras 9:55 na. May mga pagulan-ulan diri sa bahin sa Bacolod kag pinaka mga banwa kag syudad sa palibot-libot sa atong silinga probinsya. Halong lang kita ha. Hindi lang kita makatag kumpiyansa. Hindi lang kita magsalig. Kana siling tana sa every time mapagsalig. Dira pa ta ko sa nagkakapalso. Kinahanglan nga mag-ulo aligmat kita. Basta maulanon ng panahon, always gid alerto 24/7. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:56 na. Kamusta ang aton nga makapulisan diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Ang hambal sa inyo amay na si Chief PNP Police General Guillermo Ilazar, tanan nga mga city, provincial, regional director should remind sa ila sini nga mga COPs, Chief of Police sa mga balog ng syudad, nga pabakuron ginatawag nga Police Visibility Patrol sa mga lugar nga madamo sang tawo. Kinahanglan nga pangsawayon ini sila kag ipaiway gid ang natawag nga social gatherings, ang pagtinipon-tipon. In fact, si Secretary Anyo sa DILG may mga paandam na sa aton nga mga barangay official. Ako may monitor siya na may mga pagtinipon-tipon nga wala. Mamonitor sang barangay mismo ang barangay kapitan or ang mga barangay official manabat gid sa iya. Ate mo man ang concern sa ato DILG Secretary Anyo ining Delta variant. So dapat mangin responsable ang aton nga mga barangay official sa ilang obligasyon na magbantay gid kag i-monitor gid ang ilatag sa mga barangay, tag sa mga purok. Kung pwede lang, ipaiway anay ang pagtinipon-tipon, anibersaryo man sa kasal, birthday party, bunyag bandera, o kung fiesta. Ang fiesta ganito, wala giganit niya. Hindi lang kita anay pag patigayunon. Importante, masunod ang social distance. Ato kapulisan tiya muning mando sa amay-amay sa ato kapulisan. Dapat ginila bantayan ang mga lugar nga masami, may mga pagtinumpok-tumpok sang tao. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, las 9:58 na. 2 minutos para bilhin natin kita mag-augos sa tak ng alas 10. Dugay-dugay, curfew na. Hindi kabayan sa aton sa ipamlagan, ginadulong man sa Kalawan sa Dr. Alfred ang Dr. Alfred
Gina ng aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10. Uno na. Ginatime out randara mayang gabi lang kagmayon lang nga pag-monitor kay Miss Iris Lee from Hong Kong with love. Sakay Madam may Kumari Grace Arrow mayong gabi. Suki gid sa Action Night Patrol ang akon nga kumari. Way galubad, way manggapudis, steady pulse ang kagwapa. Ang akon kumari Grace Arrow. Sa kadamare. Si Madam Emma Yanson, araman nga monitor sa aton sila nga pagpangalagad. Salamat gid. Sa kay Miss Joanne. Nadula ko nung tuyo sa music ta. Kasi kung nagkakiay-kiay kada, Miss Joanne. Ayaw magkiay-kiay. Just relax. Ibon-ibot sir sa Germany, always good. Nakashare na sa, check attendance lang siya. Si Athea Kim Iriman, Araman. Jocelyn, Liboon Dispoho. Sa kay Sir Edwin Pineda, Sir, kamusta ka da? Kamusta na tong tugon ko sa imo? Mahal o barato? Oy, si Ihado Johnny Bugina. Si Katendance sa si Ray Baryoga, dira sa Barangay Pandanon DSB, sa kay Laila Apas, sa kay Heidi Sancho Mendoza, Maria Fe Lobaton, kag Maribek Junes, ng Country Homes. Si Maria Fe Lobaton, ara dira sa SB Village, Barangay Panokoy. Nanay Tessie Noble, mayang gabi. Kamusta dira si Nanay Tessie Noble da sa SP Village? Sa mga Noble family dira, mayang gabi gid. Kay Lodi Kagawad Peter may Noble, JR Noble kay Boss Rex Mustang Noble. Kay Tutong Noble da. Of course, sa kay Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Ang amon kapitan Mapisan. Ikbalo mga kig. Aksyon at the Philippine Standard Time alas 10:04 na. Unang ka-report sa ato sa Patrol 2. Baloon tayo with aksyon. John Diaz. Kung nasa
Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Action dyan sa report, John Piscamin. Pagkakas na narik mo yung gabi sa tutunan nga mga kakson. Do ka di bago kami si Imo nga musika subong no? Do ga... Sa Sabado pa na to, eh. Papangdiyo? Sa Sabado pa na, Gani, ito bagay po pero testingan. Ito lang to. si Pero ka... Papangarin do ka sa auto niya na permi. Gani, Dahil naman na para do, kuan mo lang, for a change. for a change, no? Kabudlay Para sang, iba naman, kuan, ha? kabudlay sang Facebook. Akabod lagi, kasi dumalingin gan ulo mo, pero kay importante palayo na, no? Padayon ta. Panayon ta! Karon ni gabi ang patrol, ari kami diri sa Rosario. Ang kramo, di yung mga bulubarbal nga gulugad, may nga bukas na, no? Ilagay pa ringwa, mas lamong. Gali kiti importante, bla may ara man nga nagasulod. Bisa na mo na sa ni Uras, kung may magkadto pa man lang daday, no? O, gapangilay, ganito sa mo. No, damos ladi, aksyon na rin ko. Sige na. Diri sa may Rosario, bla, sa may ulunan, diri dampe. Social distancing, masilipat sila. Ati, isa pa na. Oo, social distancing, ha? Oo, dapat ginanadyasan doon. Damo din sila, galing kay Tikunari ka na sulod sang balay kalanaan, balay rimnan. Do ka budlay sa social distancing. Sige lang, importante, padayon lang. Buwi. Importante buhos to, gidos to, no? Okay, damo, di gali kami mga bukas na din mga kalanaan, mga ilimnan. Pero pag alas 10 na, iba nagpagrupas simple na niya. Panago na rin sila, no? Bawal na nga daan magpasaway. Kaya basig na mga alot, manulo, si Sir Estopa, karoon ka makapsik sao. Mo gani. Galibot na nga daan sa ni Sir Hindrano, sa nga makapsik. So, dapat magpayo-ayo ka rin sila, no? Pero may ari pa diyan bukas pag hindi ako klanaan ni Kuray. Dari sa may, akapihan. Lapit na sa makapsik, bukas pa. Pero do, dari lang ako start kasi dari man sila nagatulog sa mo nga kalanaan. Oo. Was-was sila nga, no? Was-was lang. Kaya basta karon kung na, sulod na. Kaya hindi na magpasaway. Kita mong ido ganyo, kabira-bira, mas ito nga dala, no? Mo gitawag nga inido. Gay lido sila? Kabalo ka sa ginatawag nga inido? Oo. Maido, kag maido, nga ako sila tawag nga inido. Dito sa may tay-tay sa may barangay Porte, Blau. Gay na sila blada. Dani, kinaglabay kami gani. Kahilap Kasi tiro. itong kasundalan. Kay live tiro man si mo man. Okay, alis na itong kasundalan na balamon pa, igad-igad na ka mo, no? Pag gusto lang ka mo da, basta pa igad-igad na ka mo, hindi ka mo magpasaway. Ari na kami rin sa may lapit sa may doon, Uliana. Kabalo ka basta galibot ka do, alas na lang makita mo mo. Amor kisang isa ka maayo, dari mo sa nagasigi ka wala lang biyong. Oo. Kita mo, gaso pa doon yung mga inasalan sa may doon niya Uliana, kananam kaga na may turn sang gisang aso, do ka hamot-hamot sang aso dari sa inasalo Wow! Wow! Ang baho, ito ka pangagad? Ha? Ang baho, ito ka panghagad? Doga pa nga dad. Doga pa ang babel nga lumapit ka. Kung gusto mo akong lamsin. Tilawi. Tilawi. Karoon lang balik kami ginalibot-libot kami dali sa area action direct sang Takuling, Barangay Mansilingan. Nakagabi ginagalimot-iyong kasi karoon sa patrol siniman nga kagabihon. Tubang BIR, tigaslado naman ang BIR, wala din may mga taxi. Kalabanan, taxi, din nag-ablantay mo. Bago mo na sinuras, subong do kalinong na private nga salakyan, naman yung makita natin sa dalunon, subong agabi, ang kalabanan nga mga puluyando, tulog na gano'y iban dali sa area, Santa Kuling, Mansilinga, no? May iban gano'y nga, nag-dulo jamming pa, pero pilang nahot na lang action direct, no? Dari sa area mismo even dari sa mga kuri malapit doon tayo ng mga salakyan nga nagarambihong sa doon sa mga gabi makinig ang traffic lights function po nagagana ati bot silingon sa ni action direct ang may gasigi para din sistema di pwede ka pinapos motor yung siklo lang galing niya doon muna ang raso gulpi ng galik ko ngita pagi kung makalusot no? Pero kung makamunggo ka ni karoon, kundi kramaal,
dapat inainay lang, hindi kita magpinagusto ang mga salakyan, di kabudlay nga daan subong sa pagbiyahe. Oo. Kita hindi nato paktan mong lakas sa panahon. Jan? Dapat, Ginatam niya ko na yung taga LTO Bacolod office. Sir Ben? Si Mr. Ruben Tampos ka monitor, ang staff ya, si Madam Grace, si Madam Jeannie, kag ang iya nga mga staff. Yes, magandang sige. Ga monitor pa subong gabi, katiga overtime sila guro. May gabi, sir. May gabi na kay Sir Ruben Tampos. Tampos. Ang mapisan Magandang kag gabi. awarding LTO Chief sang Bacolod. Isa pa na. Sa mga staff ya, kay Grace, kay Jenny, and all the rest sang LTO Bacolod nga nagapulaw pa subong. Yes, Action Eric. Why kita na, sir? May balita kami di karon na. Why kita ta, sir? Ara na, sir? Ara na, sir? Ara na, sir. Abi ko, ara na, sir, no? Danida na ko kay Sir Ruben Tampos na lipat Oo. ko sa Churaya eh. Dugay na kami yung kakita si Robin. Uy, Na, dugay na kami yung kakita si nalipat Robin. ako sa Tampos, Eric. nalipat ako sa Churaya eh. Gani, no? Uy, si pare Lito ko gali Tagalog kag si Mr. Mrs. Lito may Tagalog gali nag-send, da may gabigid no, ga monitor sa aton si Mr. Mrs. Lito Tagalog sang Barangay Panukoy. Mayong gabi sa barangay Panakoy. Yes. Kamusta kami dyan? Ano ni, aksidente na naman. Di na. Ari dito sa may area sa barangay Takuling. Ay, May aksidente na naman din nga nagluntad. ano Action, na Eric, no? aksidente, bungguanay? Kung kuhanay ni Goroy. Basi- Kasi na yung bata pa niyo. Basi self-inflicted hindi. Wala yung pamakoto. Tara dili kiyari. Dili sa may ano Bladampi, sa may BM. Oo. Actually, barangay Takuling, syudad sa Bacolod Action, Eric. Ining aksidente, karon mismo nga gabi. Mm. Ang pirason, ari dili ka pungko sila sandalan. Oo. Na minor injuries, no? Hindi ko na minor injury. May mga pila sa ulo. Ganun yung action, Eric ko. Pilas na naman sa ulo ng concerning persona. Sining aksidente nga nagluntad karon yung gabi, palak sa iya dali nga tuo bala o kon na tuo nga ulo. Kita ko tiyo, no? Karon yung gabi actually. May sadri ka lalaki pag bagras ang naangkon sila sa kamota. Mm. Actually, ari na sila kiri sandalan, kaya temporarily gin cordon dari anay para make sure action direct, no? Na hindi diri maka May mga piraso now? may mga pirason, no? May sadri ka lalaki nga napilasan. May na-injury mo lang? Hindi ulo, no? Ulo. Di basta ulo na, dugo na. Dugo, gigani kina ba ni mga Nakamotor? nakamotor Why ni. siguro helmet? Why man helmet? Mo na dugo ulo yan, wala helmet. Gani. Ari diri sa subong nga gabi sa Japon. Sa Kristian Dalan, actually, Rick, no? May mga motorsiklo diri, di nakapungko ni sila, no? Subong nga mga tanion. Kina-check naman diri kung ano ning involved sining aksidente. Di ba ito na-clear, no? I-check na sa traffic investigators ng station number 6 action na reka kung kamusta kay kung ano na tabo gilid sa ring aksidente ka nagluntad sa ning gabi. May mga pilasa sa tuhod, kaya pilasa ni sa tuhod ni. And then ang isa rin lalaki may pilasa man sa iyang kamot. Duwari ka mga persona karona Ang ang pilason? ginabulong, no? Ang pirason. Ang pilason action na reka. Anong kwento rin na dyan? Mo pa na gina-check na sa area. Basta kung mga kuwan residente. self-inflicted, hindi? Hindi ni Goro kay duwa na sila, eh, no? Okay. May Basta kagkasana, hindi? ang initially ang lalaki do pedestriana nagatabok sa dalan and then sila kung no action na Eric mo pa na ang gina-check na tondri sining mga tanion sa area mismo sa barangay Takuling ini no sa syudad mismo sa Bacolod. Actually for now ang kinabala diri sa ato motoridad ang isa ka linya sandalan dibi nang alagyan sa masalakyan gikan sa may norte padulong sur nga bahin sa lugar temporarily ginabutangan na isang cordon kay para ari ding salakyan kay emergency responder para magan giya o kon lugar abi no. Action Eric. Sa pamangko, talaga dito sa area sa Circumferential Road, barangay Takuling, syudad sa Bacolod, mga ka-aksyon. Meron pa kayo may ginabulong pag dito tatlo, ka mga persona. Tatlog islagli, hindi na kaliduwa. Oo. May mga minor bruises o minor injuries, action Eric, nga naangkod ining mga persona involved. Sa yung aksidente nga nagduntad sa naging mga check na sa ila, sa ipana, kung ano ang natabo no sining aksidente pero to nato no may mga talak sa may iyang luay ang isa diri ka persona nga involved sining aksidente action ni Erica
Makota kay sir kung ano ang natabo, no? Mabada kay na yung seleksyon sunod na tumba. Tumba? Manong, ano natabo kayo na, no? Ha? Ano natabo kayo na? Na side five sa katabok sa. Ikaw naka-side side. Oo. Hindi ka halin ako. Alin di pa panggakuri, pa puli na doon. Pa puli, panokoy. Ano ko eh? Oh, Ano nga mo? Kim. Kim, ano? Kim Mamilarin. Hamilare. di nga puro. Grab o gano'n ka? Ha? Wala, gapo puli na. May alin ka sa gramo? Hindi Hindi. nga puro mas panakoy. Di ka sa panokoy ka na? Lapit na sa Robin Hood. Kilala mo si Action Eric? Phase 4. Phase 4. Ang lang sa kanere? Oo, kilala. Nang ano, tabo na balin ka tabok sa sadala? Oo. Salin? Alin di? Pa tabok sa una. Mula mo na sa kita o nag-gold sa tabok? Ang nagulpi, sakay pag ako sa viewpoint ko, sa akong viewpoint, dito sa katulok sa piyak. So nakapito pa ko. Pito ko siya. Amo pagtulok isa akon. Oo. Hindi na ko kay wala na ko kay ngagaw Gusto rin mo ang keti highway. Hindi ka dalaling ka siya. Paubos ka pa no? papuli. Usual ko ni nga lagyan. Di ako video ganun permit. Ang mga ano, Mga 68 dito ito. Makakaramdaman. nakita mo siya nga siya atong 4 meters na lang yun. Pagkita ko nagkamana sa gulpi. Ang lapit. Hindi na maano bala. Hindi ko makontrol. Oo, hindi naman. Oo. Nakaprino pa konti. Galing kay Igo kita ya. Hindi mo siya naigot ako. Sa dili mo kay doon nakalikaw pa gamay pero naigo kita ya. Doon na side pass. Oo, na side check. Hindi mo git nga ano na nag-diretso mo sa mungguan. Wala, hindi. Doon pagmunggo siya, doon natumbal na korekta mo na. Natumba ka man. Una, nagrekta mo na. Nag-slide ka. Oo, nag-slide ko. Ay, naigo ulit sa naman doon na katindok na mo na. Ikaw may helmet ka. Nyara ko helmet. Wala kayo, wala man ano yung ulo. Wala. Ay lang kaya ni kayo helmet ko kay gaamo ginata, no? Gigdakit. Hindi mo kadras sa kamot. Kamot lang. Option direct, no? Ining sa Kim, no? Kim? Kim, ano kanila? Ano kanila sa ito mo, sir? Amilari. Hamilarin? Mga Okay. pinalita, no? Phase 4. Phase 4, oo. Okay. Kim Hamilarin, taga Phase 4. Why siya pilas? Jan? Why siya pilas? Gani. May pilas siya, why? Siya may sa kamot option direct. Kamot gamay mo lang. Duwa ka kamot niya, no? May pilas sa option direct. Hindi na ining niya na side swipe. Ano pa diri, nakapungpo sa may, ano diba? Monoblock. Kinabutan sang pagbulong, no? Sa subong sa aton yung motoridada. Diri sa area mismo. May ginabutangan sang Yotiluan, no? Kay may pilas ini sa iyang, ano eh, Ara ng rescue talagli. ari nga din sila, no? Okay. Ang UNRU Rescue. Muli karon ang nag-top 3. Ilagada na rin sa first aid, iling persona nga Pilson Action Ereka. Okay. Bata pa ni? Basi minor ni Goro? Galing kaya Pila ka ang motor din sa involved iya. Jan? Pila ka motor ang involved ba? Salang man, and then maisabi kay ina nga nakangkon na minor injury, don't know kung ano to natabo sa iya. Ano nang pasada? Nagtabok na na? Nagtabok na ni siya ining lalaki, nabungguan. Ang nakabunggo mo na to, at amo tong taga Phase 4 paano ko eh? Yes. Okay na. Kaya na lang alang sa kuno eh. Gani, ang matambaliya kay Lapit lapit na na lang kuno golpe nga nagtabok action na rin ining persona. Okay. Ang kinalapatan ko sa pagbulong, ang matuna ng alam punduhan nakaprino kin man siya pero tikay lapit ng kidlang. Nalabot siya. Nalabot sa gid. Question ako ng isa na ano to ya? Paano siya nalabot? Ang isa to? Gani mo pag ito dinambot pinato siya. Meron ti kinangir butangan sa ano eh. Sang siya kamot na, tumibagra siya kamot, no? Okay. Kaya basi may ibang nga nagamaneho man sa salakyan, dari sa area, kag nalabot, tiba paglabog, yung action na reka, kaga natumbaman. Okay. Ano na, Station 7, anong area? Station 7, kay Lapaw na sa Taytay. Station 7, na nagkali, no? Okay, kay nang Lapaw, nagkitang collection sa Taytay, so Station 7, na di siyang area. Ano, mo siya dari kay na, sa natumbaong? Muning agi, gali may agi, dari sang motoro, pag labog ya, dari mga motor parts pa dari sa area, nga natabo, nakita na ito na action direct, no? Anyways, i-check na ito sa kanya, kay siya rin nga traffic investigator sa station number 7, siya rin nga accidente nga nagluntad, siniga na mga gabi,
sa area action direct. Alihis na naging ang barangay ginakaro ko circumferential road, barangay Alihis, sunod sa Bacolod, action area. Ang mga person nga rin natin sa driver ginakabunggo sa ng persona nga baliyati na lang alang sa kito ay kita ila kita pagprino Labot pag warning Oh. ang isa ay lantaw dari sa may north dito sa Galantaw sa Labot, sige. Biak naman no Labot, sige. nalabot sa gid Ano pagkabunggo ya dyan, ano? Dyan pagkabunggo niya, ano? Naglabog ng tao niya, Wayman? nagalabog pero hindi kita mo sinakalayo no Lapit mo lang. dapit lang man Ang libugan ko yung ulo ko tong isa. Ang isa to bla? gani mo man to naging pamangkot today kaya kita na di siya basi ko may no lang to basi Oo. lang kaya na mo umuol siguro to Basi ko na naigo siguro to sa naglabog ng tao man to eh. guro amo pag na no action nga reka anyways ang gina-check na ton kung ano dali nga na mga tututan ning pilason talaga kay ito po dahil si magambala kaya ginakita niya Eliog kay ginatiluan ang iyadring bagras akon nga gas-gas ay nga ulo action reka no mga kristal diri nagrelaktas dala no subong gabi action reka no. Anyway, so far, muna ang pinaka-latest update na may amot sa ning aksidente sa mga gabi aksidente. I-check na kayo kanya. Sa isa lang ka motor ka pedestriano? Oo, amo na ang motor. Amo lang sa Congo. Ora sa isa, sa extreme yung kabuk na. Pero most likely, Eric, ano naman rin sa mapabulong sa bulong niya, tubangon niya, ang aksidente, ito man na. Yung kuligan niya sa tubangon. Pero kung nangalan niya? Saan victim? Si Jome Gruzo is Salomon, 24 years old, single, purok malapitan, Barangay Edis. Alihis rin sir? Purok malapitan? Purok malapitan, tabok na muna, tabok dalan, dahil yung politika. Jome Gruzo, 24 years old. Sir, ang driver, ang motorsiklo, ang motorsiklo si ano? Si Kim Roden. Kim Roden Hamilarin. Sige, so ang motorsiklo, custody nyo, anay? Laban ko ro, chikontang niya mapapilit. Okay. Sige, sir, kanyan, thank you, Gida. Si Sir Kanyan, action direct, no? Amo to, ang investigator sa station number 7, may amot sa aksidente karon nga gabi. Anyways, amo to ang mga persona involved sa particular accident. Aperte ka update ni guro ito ginang asa actually feel ko dala po na sa ospital do ano lang ko sa first aid na nga natag siya actually mega ano din kuno nang matabo bala sa iya anyways mga action so far ang pinaka-reading update according to Kanyon vehicle accident ini no ang motorsiklo gali nga gamit na naman, Motorstar na 125R, no? Gusto na rekomen yung motorsiklo nga gamit sa persona nga naka-side swipe action na Eric. So far man ang pinaka-latest ring update, may kagtanag silang accidente nga nagbuntad sa nagdamang gabi diri sa area mismo sa barangay Alihis sa circumferential road niya, sunod mismo sa Bacolod mga ka-action na dito sa patrol ang sagbibot sa Bacolod Action Sandy. At resulta na sa aksyon sa Bacolod Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kay Aksyon dyan diya sa 30 live report from where the action moto nakabunggo si siya karalaki. Digin man to serious ang pilas ang nakamotor at the same time sang nabungguan. Kali kita mo nag-isa sa sobra mo kung sa kahalong o ginasunlog kapag gani. Prino, masaya kiti alang-alang git. Huwag mahimo. So, gyatan sa ito nga mga police authority o especially sa traffic division da na nag-usisa sang nasambit nga kaso. Nagabi dira kay Madam Jane Hisolgon and family. Kamusta din si classmate ko Romel Pagsubiron, Madam Jane? Regards lang ko sa iya. Ito to, Dak Sumbito. Wow.
Para mas tuto Daxon Bito, monitor man, no? May nga bidara sa imo. Report Daxon Jan Diaz sa ginadulong siya sa Kalawansang. Kay Sermon Lopez. Sa kay Sermon Lopez da monitor gisa sa ato, no? Sir, may gabi dira mo kag halong lang, ha? Ginatamiyaw taman dira si Cleo Barbas. Kaya dira kapihan, may libre kuno nga kape kuno sa fish puro sa agaw. Miyerkules siling ni Toto Cleo Barbas. Pero pwerte promosyon mo Toto Cleo ba? Mayong gabi lang kag mayo lang nga pamati sa mga taga Masville, Cubay, La Carlota City, Pamilya Sulatra kag Magbanwa. Kanin kay Emma Yanson ang pagpanamya. Salamat gid kay Madam Emma Yanson. Monitor gid sa atong sininga pangalagan. Si Marivic Jones sa Country Homes, may gabigid. Heidi Sancho Mendoza sa Vista Alegre, Malisa Magbanwa and family, happy listening iyang imong theme song Beautiful. Salamat gid prima. Christine Saison Inocencio, pamilyar sa may Purok Pinya, Barangay Maogi na Tamiawi lang. Alex Montesa and Company. Ronnie Nolido, Roy Alilain. Sa paglaong bilis, kinatamya ka mo ni Teresita Alilain. Noel Hermino. Tamiawi lang si Arlene Atido. Migs, may gabi. How are you? John Noblesa. Mayang gabi lang kadira, kag mayo lang nga pamati. Sa kay Mami Diana Consolacion and family dira sa Isabela. Kamusta ka da, Mami? Stay home, ha, para stay safe, ha. Mami Diana Consolacion. Ay, kung buhi na ni si Daddy Boy, hindi gina magpaulihi. Si Daddy Boy ko atong subong sa heaven, eh. Diding Alohamento, may gabi. Sa kay Jocelyn Libuon Dispuho, pamilya Octavio sa Punta Taytay. Kag Libuon family, ginatamiyawi lang. Marlon Siqueña Cañete, check attendance. Terry Simpronyong, Lilia Apas. May gabigid kay Emmy Esmeralda Dolido. Rhea Bello. Sa kay Jerry Azero Jr. kag Josephine Vicera Biasong. Classmate Merly Dolido Magallanes, how are you? Ronnie Villanueva sa mga Villanueva family leader sa Barangay 4. Kay Ron Daniel kag Divine Mary. Bless. Darmy Pastrana, Barangay 5, Bacolod City, Gerans Barela. Jessica Barela sa Waya Ginatamyawi lang. Toto Ronnie Gordon and family, check attendance lang. Si Toto Hautya
Olaira. Ya sir na may gidya ang original music background. Yo, wag kita mimo. Rapido hala kastigo. Ang mga barangay official, ang nagkatipon-tipon, hindi niya pababayi. Wala uno kabalo. Salig lang guro sa pulis. Josephine Cardinal Abrigo. Mayad nga gabi. Ang iban karon naman ha. Ari na si Action Roger Gotip, ka-star by. Line number 2. Sa natipon niya sa mga aksyon, balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, action Eric, may gabi sa aton sila nga mga ka-aksyon sa mga balita. Action Eric dali sa may siyudad sa Cadiz daw madalaman ko sang nanutuman. Ano? Ang tirada mo lang ang mga balbal mo sa kwanto sa mo. Perfect. Sige na bala. Ipos na kay ato na iya. Ato na di naman ugil. Kaya call mo ko na galing, bravo ko na galing, buta ko na yan, kunin ko na Gangnam Style. Hindi ko madalan nito. Sige lang bala. Tilili ko na liog ko na yung Atlantic, ugat ko din, gusto man ni Mayo ni. Sige lang bala. Buta ano pag ubra, sinaya magamuna yaman, daw ka libog ulo ko ha. Pero, bili ba? Tapos ako nakita ang mga lain paging abilidad ng Eric mo. Daw, sige lang bala. Ay man tao ni nga. Nugay na pala muno, kwanta na ka mo to, yawan ta na ka ron. Kaya tuyawan ha. Hindi mo na tuyawan kaya sa una playa sang nakimpo mga tuyaw-tuyaw. Nasubong niya, hindi ka naman tuyawan niya. Laban-laban subong ya makasiling ka na ganyan nga makasiling ka na lang nga ayos. Amo. Kaya mga action Eric dahil medyo mayo ito may tirada. Anyway, ito lang testing ko rin Gangnam Style lang ako niya luliway gina. Dalagin. Si papagaling ka ito ng testing mo no? Sino? Papang Nixon. Abay naman siya? Oo. Mati ka? Sige ba? Ha? Oo. Galing gisunod yung galing akon. Gisunod siya? Ay, si... Dapat na may... Albino. Dapat na nila inon niya mga para sa kaka-Action Albino lang alain niyang iya. Oo, galing si Con, si News Direct do, okay man? Ha? Si News Direct may araman siya. May araman siya, no? Okay mo siya, no? Oo, okay. Tigala ko doon na pilitan ka man kay. Ano ba daw madala mo kublao? Oo, gani. Pangita mayo, pangita mayo, plastar lang ah. Oo, gani. Kuhan ko, daw namin ni siya nga mga style bla, no? Oo, daw makagalana. Kano? Oo, daw makagalana. Wow, gagalana. Daw Daw maka-inspire. Oo, daw maka-inspire. Sige. Dali nga ako lang tao ko kagimbiyo ko ka diskutan na ibutang. Oo. Kaya lang tao ko yung nahinto ko. Iingita ka sa kakabagay si mo. Hindi na. Oo. Hindi tayo ng kakabagay si mo. Gani ba na. May ara ko ng itesting ko pag ng isa. Inablang tragedy. Ayun, di purma. Mga layo mo nang imo yaman. Lami Ikaw sila nga kamuya ka ngayon. Ako yung naglantaw ko daw ka kapigaw ginaksinere ka. Dire na ako sa mga balita ko. Okay. Aray ko rin gwapo pa na yan. Dire sa mga balita ko. Actually, may mga tatlo na mga persona hangin detained man sa bayan sa Cadiz City PNP matapos hindi sila ang
kurang mo sa ikono na nag-crear sa alarm skandal. Oo. Makibaig ng barangay Tigliwigan, gani kiresponderan man sa mga katapos ng kapulisan matapos nga nagtawag ang barangay Kagawad sa mga barangay sa pagpanayo man sa police assistant ni Kagawad Antonio Ipo Kempo 59 anyos gidad kag residente sa barangay Tigliwigan sa siyudad sa Cadiz. Sa gilayan man nga nagpadulong dito ang alert team sa Cadiz City PNP sa gini ang gintang aristo pagbalik kaya mo ni Sanday Arnaldo Villanueva 54 anyos sa gidad. Isa ka tricycle driver kag residente man sa mga lugar. Hernani Adrino Arellano 43 anyos sa gidad kag ini siya may asawa man pareho mga tricycle driver kag ang ikatatlo mo si Ronel Ronamo Cascober de 42 anyos soltero jobless iniya wala sa trabaho kag residente man sa mga lugar suno sa report ini sila ang nag-crear sa alarm skandal mga pasado na siya takna sa gabi sa nebitang lugar kag bangod sini aksyoneres ini sila ang gin-aristo depende kung failan sila kaso kung hindi sa pag-failan sa kaso observe lamang sa kapulisan ang prescribed hour of detention pero kung may file sila sa kaso mo gina sila nga palamungol gin action ereka may isa pagid ka alarm skandal man nga kaso nga giresponderan sa barangay Tanod sa barangay this time sa barangay barangay Sikaba siyudad sa Cadiz sanday Ronald Britanya Chief Tanod kung man lang iya sining mga Tanod sanday Tanod de la Cruz Antonio de Quinto, Rogelio del Rosario, kag friend Solweta, tanan mga taga barangay Sikaba, nga mga barangay Tanod na nag-endorso man sa isa ka persona, gikilala kay Roberto Bayona Mangulot, sinisya 65 anyos sa gidad, kag residente sang Hacienda Rosita sa among barangay. Pero sa report nga ini nga persona nag-create man sa alarm skandal sa nabitang lugar bangod nga yara sa employee sa Makalubong Ilimnon kagabi ni tabo iya mga alas 11 pasado takda sa gabi sang inisya ang nagpanggamo sa nabitang lugar karon inisya man ang yara sa kustodiya sa Cadiz City PNP para sa tawag nga safekeeping action ereka. Sa pila ka mga report na ito ang follow-up, ini ang natabo nga vehicle accident tungkol sa bakabla. So kung sino man nagparagiya sa mga bakabla, so palihog lang ikuanon nyo man, tipanon nyo man mga baka nyo na, namati kangkongit siyang kangkongit siya malugbakin tangan ni si Mary Jane Asusina 18 anyos sa edad backride siya iya sining living partner si Art Ocon nga nakangkon mas sa mga pilasa 18 anyos ba naging na residente ning duwa sa barangay Magsaysay kag dira sa Procso Permen nga nagpangumpra ko tani sa may barangay Paraiso Sunat sa Sagay sa ilang makinangadong sulod sa Panimalay sa pagpauli, may baka nga nagtabok sa dalan sa Besida Paraon barangay sa barangay Kabahog kag dito sa Nerek nga pinabungguan sa ginamaniho si Art Ocon nga Honda single motorcycle kag mo na nakatugas sa aksidente. Kagahapon sa aton sininga pag-obserbar si Mary Jane Asusina may mga pila siya kag iya sini nga ulo, no? Sa iya gin nga ulo kag nagapalanuka siya sa Nereka. Okay. So, daw digid mayo nga pero kaina ato man nga gin follow up sa bansang Cadiz City PNP sa traffic section na. Inagi man sa kay Police Staff Sergeant Mark Haranilla nga mo ang traffic investigator nga stable naman ko sa ospital. Dahil transfer sa hospital ang mga biktima. Pero iniya masubok nga balita nga isa katagasunod sa Sagay ang gibawihan sa kabuhi bangod sang aksidente man kahapon o kung kagabi alas 9:45 takna
sang gabi accident diri sa may access road sa barangay Tinampaan na tabo ang among insidente. Self-reflected actually kay ini ang biktima gikilala kay Ray Mahinay Islora, 41 anyos edad, residente sa Purok, maugan ni barangay Old Sagay. Sagay City, nag-travel siya from Cadiz City, dason mapauli kung tali siya sa Sagay kasi ina nga mga tiniyon curfew na nakabandi 9 o'clock lang ang curfew. So, sakay siya sinisingle motorcycle nga Honda, naglapaw sa gutter, so pa sakay Police Staff Sergeant Mark Caranilla, pagkatapos siya muna na igo ang iya siningaulo sa simento. Amo ni aksionere kay kaina sa ngaga nagpadulong ang sunod sa kay Police Staff Sergeant Dindo Ibag nga ang iya sini nga bata kaina ang nagkantuman sa police station kanang paybalong at nag-expire gid iya sini nga amay sa ospital. So tungod dinhi aksionere sang natabo nga aksidente. Bagay nga muna nga dapat mag-along din, no? Kasi ang report natin nga ara sa employee sa makalubong ilim noon kung nga na aksidente action ereka. So, muna nga ito matulong nga report, malita, informasyon nga ito sila nga dulong sila matulong magkatabo dari sa may Norte Gabansang probinsya sang Negros Occidental kay naga pulupugada da sunere kang hangin kay daw bulubulyada gid ang ulan bla. Pero may lang gani kay wide man magsige hangin mo lang kay pati ka baskog daw ga pulupugada gid siguro tay bangod man sang low pressure area pero hindi naman subong daw medyo makanay naman ang sunere ka ang tempo sa sinema tinihod. Kami ang kamay sa gihapon, si Campadel Diaz, kay si Mr. Jonathan Diaz, nga pamati man sa atong tagsa. Utod linya ni. Kundi pang taris posposon sa report niya, doon nagkadula pa si Action Roger Gutib, no? Mayong gabi, dila kag mayo nga pag-monitor sa kay Migoko Erwin Ancheta, mayong gabi, kag kay Manong John Bernasol and family. Kay Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA, kag kay Emmy Esmeralda Dolido naga-monitor gid sa aton sila nga pangagad. Kay kumare ko Ninet, no? Kag kumpare ko Art Irrigation dira sa Farmville, barangay Panokoy naga-monitor gid kag sa kabataan, no? Action Roger, please come back. Jer? Oh, dula sa daw kuan sa uya sa sang iya sining signal ay mag-uya-uya action Roger, no? Kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Servasyon dira sa Carlota, Mr. and Mrs. Loie Di Paula and family sa mga Dunganon boys naga-monitor gid kay nagapamati man diri sa inyo para tuntunan sa kabataan dira ni Mr. and Mrs. Loie Di Paula and family. Happy listening lang sa kay Teresita Orita Kahuraw, sa kay Nanet Balinsoy Lopasi, San Enrique Lopasi Jaime Balinsoy kag Buena for family ginatami ayo lang. Sa kay Arclean Jacob Grapa Amagin from Kawayan may gabi. Rosendo Montreal Ariliana Huma Lumina may gabi kay Jinky Jaragdon, no? Tami ayo lang si Mr. B-Boy Vilasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, kag sa pamilya ko, no? Sa pamilya ko dira sa dining lugar yang ning kuan ang iyang pamilya, no? Panamyon kay Jinky Jaragdon, no? Mayong gabi gid dira sa imo, no? Sa USA man siya monitor, no? Zen Cabarlis, tamiyo lang may gabi si Ping Pering o kon Ping Bering sa barangay Lagrang Carlota City. Jong Magbanwa, hello Jong Magbanwa sa Tacloban may gabigid, no? Sa Umilis Kawayan ni si Kwan Arkin Jacob Grapa Amagin, no? Sa Kawayan. Sa kay Condrado Abalahon Polhencio, isa sa mga tanod namon nga mapisa sa monitor gid kag si kagawad ni Net Escarsa sa Nagrangha, halin kay Jumper Rilo Palanog nga naga-monitor man, no?
diri sa inyo para tuntunan. Former kapitan sa Nagarang Hanigli, no? Si Anet Escarza. Action Roger, please come back. Yes, action direct na ba? Daw mahuya, magtas din nga signal ni. Anyway, kapamati man si Police Colonel Calixto Mabugat, may gabi na, may Colonel Mabugat. Okay. Nagpamati sila nga, Jerway, mo pagdali si action direct sa buriring da nga, tambok ng buriring sa bong nga. Ikaw, hindi ka kimposer, kasi daw piga panagat ko sa bong eh. Gani. Hindi gid makakuha buriring, ang laban makuha yung tagigil, ang gid ka mga malasugi. Mga Blue Marlin, kung hindi ba nakauyo sa Merek sila. Ang buriring. Spice na sumachimpo. Yan. Ginatabihan naman may pupumati na tutudyon, inaibasan ko. Nagpumati sa aton si Sir Philip Kinalonsagay. Si Day Judy Delmo, blang yung pumati man sa aton, dakag sa Bungman. Si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. And then, tega pumati man sa aton, dari sa aton, sila nga pagdalos balita sa kakadis siya, si Toto Jol Siributon, kag si Miguelando Macroes Power Dream. Amo man, Toto Albert po hinulan, si mami niya, kag sa Bungman, ang nagapumati man sa aton si Fiscal Benjamin Maido, kag si Ma'am Lini Almayno. Kaya mo nga aton, sila nga madulong nga report, balita, informasyon, gikan dari sa Norte Kaban sa probinsya, sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Si Aksyon Roger Gutibig na report. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina sa Roger Gutib. There you have it, live report gikan sa Northern Negros. Ang mga aksyon balita ng si Roger Gutib. Dulo naman sa iyo sa kalawan sa Barangay 29 Gamonitor gid. Roger Toricarion. Good evening sa mga taga Bye-Bye Pahanokoy. Sa kay Roger Toricarion and family dira sa mga listener ta sa Bye-Bye Pahanokoy da nang gabi gid. Kay Remigio Bermilio dira sa Big Patri. Si Remigio Bermilio sa Big Patariga Monitor man sa aton. Hindi man siya magpaulihi. Shout out na sa mga Sambio Boys ang Bago City. Alin kay Sugar Colt. Ang report man ni Aksyon Roger Guti, by the way, giradulong man sa Kalabansang. Juan Miguel Di Gumon. Ayos. Kinatamyaw ko man dira sang happy listening si Madam Eva kag Joel Sangko and Kids. Sa kay Leo Dario and family, happy listening. Ay hindi Eva, musta to ko nga akong request aranaway pa. Yamo Court Reynaldo Foderoso. May gabi kay Yumo Court. Kuya Yumo Court. Monitor si Kuya Yumo Court. Sila ni Reynaldo Foderoso.
Daghang salamat sa inyo dira nga pagpamati. Sa kay Idin Midin na daw sa barangay Binubuhan kag kay Bimbo Arcillas nga porok-urok sila. Ori bidaha sa Kuwait, ara man sila. Salamat gid dira sa inyo sini nga pag-monitor. Eddie Saison Hibanada ngayong gabi gid dira sa imo. Richard Castor Villegas, Liberty Benitin Obaldo, Toto Balulot, Noel Magbanwa Lagos, Adrian Alit sa Pahanukoy. Good evening. Napamati masasubong si Toto Adrian Alit. Ano nis pare Jiri Alit man? Romy Castillo sa Barangay 29. God bless man sa imo. Pagbalik na ton, balik ka report ni Action dyan. Pagkatapos lang, dato importante nga pahibalo. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ito, mablakad maing gabi, dira kagamayo lang ang pagpamati sa kay Raymar Rota kag kay Arnel Binares. Do ka pangalan ni Parita Arnel Binares Senior. Dira sa may Patria Village. Listener tagidigli niyo. Fans tagi ni fans. Si Manong Raymar Rota kag si Toto Arnel Binares sang Patria Village. Mga ka-breaks ni Toto Mark Salanga sa table. Salamat kay Romar Rota at kay Arnel Binares dira sa Patria Village. Kay Faith Joy Tombokon Palanog, may gabi. Kay Toto Nene Nulias, kag kay Catherine Opolencia Nulias and kids dira sa Farmville nga monitor mas lasato na. Balikata si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon John Diaz sa final report sa Patrol 1. John, please come back. Duha ka mga persona aksyon na rin kinagradakpan sa separado bypass operation. Naging kasada ni Mata Surad sa Bacolod karon nga daw. Ang unang persona ang nadakpan sa police station number 5 sa area ng Golden River Subdivision, Barangay Tacoling, Surad sa Bacolod. Na-recover kay mahandog ang 3 gramos na ginasuspetsyon shabu nga nagabili sa 20,000 pesos, 500 pesos sa kwarta, kahita kag cellphone. Samtang ang police station number 4 naman ang nakakandakman sa bypass operations area sa Proxeles North Barangay 3, Surad sa Bacolod. Na-recover din kay Desma ang 5 gramos na ginasuspetsyon shabu nga may market value nga 30,000 pesos, 500 pesos nga kwarta kag kahita. So, Rodrigo Police Major Jun Ray Batadlan, ang station commander sa station number 4, ang selection Eric, ini sila ginakabig ng high-value individual ng Sir Desma ay 2019 sang nadakpan ini siya. Drama mismo sila man nga balay. Kaya kaya tila kagwa sa prisuhan, diwat ka nag-engage sa pagbalik sa iligal nga droga, binula naman nga ginamonitor. Naibaran sa kapulisan nga siya nagkaduso sa iligal nga droga kasunod sa pinaman ka mga bypass operation, naging kasal sa aton nga mga otoridad.
Kay sadto sa nagkandak sa bypass sa Barangay 10, ang ginatudlo nila nga source o kung ginalidan sa illegal nga droga according kay Batadlan, amo ning si Desma, West area sa Barangay 3, syudad sang Bacolod. Yung bypass. Ang background ni Edwin Ledesma, ang atong subject sa bypass operation diri sa Barangay 3. Pagi na ni siya preso sa kaso man nga under sa 39165. So, ang balial sa akon is ang kaso is section 10 possession. Section 11 possession. Okay. Kaya paano naging kanta kang bypass operation? Nakamap kami sa among operation. Last time, among operation diri man sa area ka police station 2. Which is barangay 10. Actually, nabasihan si Police Major June de Batadlan, ang station commander sa station number 4, may angot sinidri. Actually, may update ko sa baka 4, kaya isa to ka Australian National, nga gindakop nila kaina. And then, upod ang yayay, actually, sa kaso nga kidnapping. Kaya ang duha ka mga bata, sa iya live-in partner before, ginkuha, yan yung actionary, kaya ginabayaan na sa wala si live-in partner nga Pinoy, nga taga-barangay Villamonte, initially, no? Naglakat na sa may Negros Oriental. Galing kay ginsunod, ito nagaling sa Negros Oriental, ginkuha ang duha ka mga bata, actionary, 9 and 3 years old, gindala puli, diri sa may syudad sang Bacolod. Galing kay hindi sa makabig na iya bata, kay hindi rin kadugo eh. Living partner. Hindi ba sila kasado? Hindi man sila kasado. So muna, no? Ginag-report from Dumaguete City Police Station, nagpakig-angot diri sa Bacolod City Police Office, ilisalito gin-coordinate sa station number 4, Women and Children Protection Desk, ang police station number 4, ang mga nag-rescue sa duha ka mga kabataan, 9 and 3 years old action Erika. Pero ang full details ini wala pa naton na kuha gid kay gina-check pa. Ang suspect na dakpan ang anak ko sa bata. Yes, actually, arestado ang Australian National. Kag ang timbang, ang yaya bala nila, gitakop manopod, no? So duwagin na nadakpan. Ara ay tayo sa social facility ng station number 4, galing kay ang details, gina-check pa kung sino mahatag sang information, considering ang involved rin mga kabataan, so most likely, basi si Police Lieutenant Arlington Rendon sa WCPD for technicality section Eric. So muna ang ginaulat atong retali kay Sir Batadlan, labas na naka-feedback sa aton kung sino mahatag sang full details, may angot sinitiri. So laban na ba ito na overnight was Dumaguete ang kaso kaya dito na yung nag-originate eh? Yes, most likely amo ginamatabok action Eric. Sige. Balita gikan sa patrol ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat John, may pahabol, may gabi dira kay Sir Eli Astorias. Dira sa Barangay Mandaragan, niya very nice theme song mo. God bless. Salamat kay Sir Eli Asturias. Kay Liberty Beniti Nobaldo, tami lang kumari ako nung gwapa, si Margie Grapa Amagin, Gamonitor Mansubog. Salamat kid Liberty Beniti Nobaldo. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining amanon, Action Night Patrol Program. Lunes edisyon magatakop ini. Balik ini buwas Martes. Ato sa lima patrola unit reporters in action nga napalagay ko nga sa action na John Diaz, action Roger Gotiv, action Papang Nixon Tahom, ang ato nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center action ang Defensor, technical partner diri sa Studio A, Master Controls Technical Science, si Broadcast Engineer, Oliver Pasor, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa among Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korban Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling adios amigos. Hasta la vista ya magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo dala kami, dala ako,
dala ang bilog kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.